Madame dit forcément matelot, en tout cas moi ce sont les pains que je préfère. Bon, vous avez le droit de me dire en commentaire que je le prononce mal. Par contre je veux rien savoir, la meilleure façon de le manger c'est encore tiède avec du beurre et du miel. Pour la recette rien de plus simple, on mélange la farine avec la semoule, surtout il faut qu'elle soit extra fine, le sel, le sucre, l'huile d'olive. Surtout prenez bien de la levure fraîche, ça va faire toute la différence. Mélangez ça avec de l'eau tiède et ensuite on va passer ça au robot. Il faut que la pâte soit encore élastique mais qu'elle se tienne quand même bien, on va la laisser reposer pendant une bonne heure. On dégaze bien la pâte. Ensuite, je vous conseille de prendre un plateau sur lequel vous allez déposer pas mal de semoule. Ça va permettre d'éviter à ce que ça ne colle trop. Et ensuite, on va venir couper nos bâtons de pâte. Dès que c'est fait, on va pouvoir former des petites boules. Vraiment, je trouve que la texture de la pâte est tellement satisfaisante. Ça nous fera 6 pains à peu près et on laisse reposer encore 40 minutes. Il n'y a plus qu'à les cuire maintenant. En plus, on le fait directement à la poêle. C'est hyper simple. Un petit peu d'huile d'olive. On le fait cuire des deux côtés. On veut que ce soit bien doré partout et c'est déjà prêt.